Paithago srai srai khe nukjakha Killa Rayobari amchaini patimungo saboni chukli tong kwrwngjak. Kokti salo tamo bahai khe wngkha choprob laimani patimung, abono twi srai srai sawi khwnarikha project ni samung khlainai Tiprasarok. Tanjakha khorokchinwi Tiprajwk bwrwirok. Tangsalo sago dukhu manairokno nainani thangkha MLA Ratan Bhumik tei CPIM ni adongrok. Kokti salo Killani Rayobari amchaio bolongni jaga thai seklaiwi dopha kainwini lukurokni bisingo wnglaikha choprob laimani patimung. Sokchawi rijakha police ni khungsa jeep malkhung. Patimungo tabuksak jora khorokchiba Tiprasarok tei khorokchini thuruk bosongni borokrok sago dukhu manmani phaiwi sokpaikha koktwma. Sago dukhu manairokno rohorjakha Killa tei Udaipurni hangkor sakam nogo. Patimungno twiwi kokti salo sapungno tungphlajak tongmani Killani Rayobari amchai. Koktwmao saimankha, Killa thanani Rayobari amchaio haste haphangni saktharmung bai forest reserve thaio khlaijagwi tongo dalbidal project ni samung. Phiyaba kisaswk tal swkangni simi project khlaijakmani o jaga thaino seknani chaitogwi tongo kisaswk thuruk bosongni lukurok. Abo hai kheno hati barsani bisingo achomsa nok huk tangwi jaga thai segwi tongphaikha thuruk bosongni lukurok. Kokti salo project ni samung nainani bagwi project khlaijakmani thaio thangmani amchaini kisaswk Tiprajwk bwrwirok. Phiyaba borokno nukheno da latha tei hadul khitarwi borokno chopropnani chengkha thuruk bosongni kisaswk lukurok. Abo bai sago dukhu mankha khorokchiba Tiprasarok. Abo hai kheno thuruk bosongni lukurokni yago tanjagwi thwimrajak khorokchini Tiprajwk bwrwirok. Sago dukhu manairokno rohorjakha Killa tei Udaipurni hangkor sakam nogo. Kokti salo tamo bahai khe wngkha choprob laimani patimung, abono twiwi srai srai sawi khwnarikha project ni samung khlainai Tiprasarok. Prai 150 poribar ni upor chini community patta manha, chini bongso parampora soto soto bosor purbo theke no chini o bolongo chwng age huk khai chai khai nok bo tango, kintu nok twi songkot ni karone nani pul twi kisa sorogwi chwng para ma khailaiha, tobo chwng o chini amo patta mamani o chwng luku patta project hi chwng bono tabok mukhyamantri project banogwi chwng aro phosol kwbangma phosol chwng toiri khailaiha, thaipung, thaichuk, kuai, amra. Age ar jaga ni rok tong tongmani na? Tong tongmani jaga. ADC elaka bising khopjago ba? ADC area bisingo no bo khopjak. Chini forest 2000 chini aro bosbas khai tongmani jaga. Phosol pholon khai tongmani jaga o borok phai ha phailaiha 2020 o chwng mankha 2019 o patta. 2020 o phai ha phaiwi ulta chwngno civil court o case khailai, aste kang civil court case khaimani o pura no chwng jiti phaibailaiha. Kaibrwi jitimani puilani, tak last o tei kaibrwi bo bahaini argument pailaiha, tabuk judgment pailaiha, 15 tarikhe judgment paibainai. O bisingo borok judgment chwngno court o right rwi rwjak tongo. Nirokni phosol pholon, bono nirok age je traditional system khai khe phosol khai tongmani hinwi borok chwngno court right rwi rwjak. Hakhe nok rojak sasi borok, borok o jaga hai illegal khe tong phai. Aro jaga o Musalman rok aro sat poribar tongnai borok. Unlegal bage phai bo aro jaga o bibinno bhabe chwngno torture khaini chesta na phai, humki rok phai, butharnai khai phai, bo hai rok khai phai tong khe. Tini khorok bwswk eba tangjak kha, eba bujak kha, tokjak kha. Chini je project o lukuni 150 poribar ni borok aro jaga chini project ni samung khaiyani hi chini ban aro khogwi borok khogwi ja ichha kriti bhabe aro oi pebelaiha. Khe chini project no naisuwani thang phuru bwrwi rok no prai no 100 150 jona ni bwrwi wngnai. Chwla masa musu thango, borok bai tanglaiyani bulaiyani chwng thangya. Chwng aro jagao chini project no naisogwi swnawani hi naikani naini thang phuru borok ambush achogwi borok chwngno khogwi togwi prai 25 theke 30 jona ahoto khailaiha. Bwrwi no sasi borok yak sogwi chwla rok. Bwrwi ni uporo yak rogwi bwrwi no prai 20 theke 25 jona ahoto khaiwi borok sob kisu khai khibilaiha. Borok ambush khaiwi ni chwng omono Killa PS OC o bo chajak kaisa miya netritwo bupha bumung Reswa Miya, bo oro jaga netritwo rwui chwngno bibinno bhabe. Biyang ni bo borok le. Kaisa miya khe bo tabo Gokulpur digini Musulman, hingke tei aro jaga bibinno. Oroni singya ta borok. Oroni jaga singya borok Gokulpur, Poschim Gokulpur ni Musulman, tei o jaga o tei boni loge pasapasi boni loge tei dainai bo tongo. Abid Miya, bo bo haini bupha bumung khe Mojid Miya, borokni netritwe oro jagao chini lukuno attack khairwna. Tini chwng chini Lukuni khe community patta mamani chini project o nayani thangmani borok nok kwbangma tangjak, tar kata bo dungjak, tei borok bo kwbangma kuthungjak. Hwnkhe ba twmani chini bisingo nirok nok tanglang nok rwdi rok hinlai laha, rwdiya phuru borok si. Chini sai dorok khe chwngno jolejagwi se da latha twi hai kwbangma kuthungjak hwnkhe ba chwngbo chini nole chwngbo hai roi tongliya hi nirok tang khe chwngbo tanai nirok tok khe chwngbo toknai hi agok lai hamo. Ano borok bai tokjak tangjak bai kubun. Chini borok mangno tangjagwi tabuk soi sat jona hospital o baksa oro Tepania o, ai Killa hospital o narwkjakliya Tepania o refer. Bokhorok rogo tangjak bai. Bokhorok o tangjak, yathai o tangjak tei tokjagwi thwikung rogo. Hwnkhe nwng le bujak lang na? Ang khulai ani mwkhang rok kwsa, oro khukchwi rok ani kwsa, oro mokol saka o bo ani kwsa. Chini project, chini bagan chwng naiyan thanglaimani si, chwngno kasulaio ta phaidi, norok oro tama khai rok hinwi hwnkhe swkang thangdi thangdi chwng chini bagan naiyan phaio. Hinwi sama sai borok kwbangma phai si chwngno bulai laha, yang bai yang bai guriui, bwrwi chwrai mungsa naiya hai si. O jaga le nirokni de? Jaga le chini no chini ADC area ni. ADC area bisingo na? Chwng bono majak si, chwngno, chwng boni patta rok bo majak si. Haphasi borok kagos patta rok, kagos patta rok, patta kagos joto tongo na? Joto tongo, chini thung kagos tongo, haphasi borok chwngno phai kasui nok rok bo kwbangma tang phaikha. Salno si chwng nai phaimani, borokni nok tabuk kwbangma phaikha. Horsa bisingo se nok tang phaibai na borok? Tang phaibai, 10 poribar rok se tangnaikha, kwbangma phaijak borok chwngno khe phoi paikha. Tok laha. Hwnkhe nono bo de bujakha? Bukha yakrok dera laha, omo yasi rok bai khna hinwi ma hwno, yasi rok jora rok, borok rok bo kwsa rok. Tabuk hospital o thangnai na? Thangnai, ambulance phai tongo. Tangsalo sago dukhu manairokno nainani bagwi Killa tei Udaipurni hangkor sakamnogo thangwi sogwikha yaksi bodolni MLA Ratan Bhumik tei CPIM ni adongrok. Patimungno twiwi sejamani kok sakha MLA Ratan Bhumik. গতকালকে রায়াবাড়ি এবং গোকুলপুরের সীমানা একটা অপ্রীতিকর দুঃখজনক ঘটনা হয়েছে। ঘটনা আমরা নিন্দা জানাচ্ছি। আমরা এসেছিলাম সিপিআইএমের তরফ থেকে, আমাদের সাথে আছেন নিতাই বিশ্বাস, সিরাজ দেবনাথ, অনন্য জমাতিয়া এবং নিখিল দাস, আরও অন্যান্য নেতৃত্ব। এটা আপনারা এর মধ্যে শুনেছেন যে অনেক দুই পক্ষেরই লোক আহত হয়ে হাসপাতালে, কিল্লা, তেপানিয়া জেলা হাসপাতাল এবং আগরতলাতে আছেন, দুজন আগরতলা রেফার হয়েছেন। ঘটনা এটা আজকের না, অনেক পুরনো ঘটনা। এই এলাকার মধ্যে কোনো সময় উপজাতি এবং সংখ্যালঘুদের বিরোধ হয়নি, তারা সবসময় একসাথেই থেকেছে। সরকার পরিবর্তনের পর ওখানে একটা joint forest management ছিল, এটাতে উপজাতির লোকও ছিল, সংখ্যালঘু লোকও ছিল, কিন্তু বিজেপি দলের তরফে বিশেষ করে তখনকার সময় এমএলএ তার পরামর্শে বা তার উদ্যোগেই এখানে সংখ্যালঘুদের এটাকে সরিয়ে দেওয়ার চেষ্টা হয়। যাই হোক, পরবর্তী সময়ে জায়গা নিয়ে বিরোধ তৈরি হয়। এখানের কিছু সংখ্যালঘু পরিবার ওই এলাকার জায়গাতে তারা জীবিকা নির্বাহে বসবাস করছিলেন। কালকে আমাদের যতদূর খবর, এটা পরোক্ষভাবে রামপদবাবুর উদ্যোগেই এখানে আগেও এখানে বিজেপি যুব মোর্চা এরা এই এলাকায় অশান্তি তৈরি করার চেষ্টা করছে। কালকেও এখানে কিছু যুব মোর্চার বিজেপির তারা এসে ওই যে সংখ্যালঘু অংশের মানুষ আছে তাদের যে জায়গাটা, এই জায়গাটা নিয়ে তাদের মধ্যে সমস্যা দীর্ঘদিন হয়। তো যেটুকু খবর, 3 মাস আগে এই দুই পক্ষেই আলোচনা করে মীমাংসা করে নিয়েছিল কোন জায়গাতে কে থাকবে, কিন্তু এটা কালকে দেখা গেছে এই যে আগের যে মীমাংসা সেটাতে কেউ নেই। দুই পক্ষের মধ্যে সংঘর্ষ হয়েছে, তাতে অনেক লোক আছে এবং পুলিশও আহত। যদিও আমরা যেটুকু জেনেছি, পুলিশের প্রাথমিক ভূমিকা ছিল না, তার জন্য এই ঘটনাটা ঘটেছে। প্রাথমিকভাবে যদি পুলিশ উদ্যোগ নিত, তাহলে হয়তো এই ঘটনা ঘটতো না। যাই হোক, যাই ঘটনা ঘটেছে, আমরা এটা নিন্দা করছি এবং আমরা সরকারের কাছে আবেদন করব দুই পক্ষের সাথে কথা বলে এই জমির যে সমস্যা, এটা সবটাই রিজার্ভ ফরেস্ট, কারোর ব্যক্তিগত জায়গা না, সমাধান করে যাতে স্থায়ীভাবে সবাই থাকতে পারে, কোনো অশান্তি না হয়, তার জন্য তারা যাতে ব্যবস্থা নেন। এবং যারা এই সংঘর্ষে লিপ্ত হয়েছেন, দুই পক্ষের কাছে আবেদন করব যাতে শান্তিপূর্ণভাবে আলোচনার মাধ্যমে সমাধান করেন, কোনো অশান্তি এবং কেউ যাতে এই প্ররোচনায় পা না দেন, যাতে অশান্তি তৈরি করার জন্য, এটাই আমাদের তরফ থেকে। যারা আহত হয়েছেন, চিকিৎসার জন্য সরকার ব্যবস্থা নিক। এখানে আছে, জীবিত দুজন রেফার হয়েছেন, তারা সেখানে চিকিৎসিত হচ্ছেন। সবার ক্ষেত্রেই সরকার তাদের চিকিৎসার ব্যবস্থা এবং পুলিশের কাছে আবেদন যাতে কোনো রকমভাবে শান্তি বিঘ্নিত না হয়, তার জন্য পুলিশও প্রয়োজনীয় পদক্ষেপ নেয়। Yang tei khaksa phaising patimungno twiwi soi kubui buj thumungni sanmung tisaka amchaini lukurok. Wngya khe bwskangni salo kotor patimungni phaising thangwi sogwinai o jwngjal. Abono twiwi uanama tei kwmangmao amchaini joto lukurok. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.